Yang satunya tetap ngorok. Gempi inget Jiro. Oh ya? Jiro lucu nggak? Iya. Dulu pernah foto ya sama Jiro ya? Iya. Sekarang Jiro di mana? Yai. Dia. Kita ketemu ya. Tadi Gempi bilang Gep itu minum apa? Kopi. Rekonek. Coba main apa? Ada donat. Tanda pada bigger. Cumi, udang pete, ayam keluak kayak rawon, rendang. Kamu makan apa? Enak, nambah banyak. Banyak makan. Oh, itu ada Gempinya. Kasih makan, kasih makan. Ini. Kasih tanda hati, hati, hati. Hati, love, love. Hebat, Gempi coba. Wih, hebat. Ya, oke, Koneng lihat. Oke. Wih, lagi. Kenapa, A? Mau ngajak Gempi nonton? Gempinya mau nggak? Gem? Nonton apa, A? Film yang buat anak-anak.